Yo les preguntaría a ustedes, ¿cuánto tiempo estarían sin hablar con una persona a la que amen? Seguramente que casi nada, digamos casi todo el tiempo estarían compartiendo, hablando, conversando, comunicándose con la persona que aman. Es propio de la naturaleza humana, de la reacción típica del hombre. Ahora, nosotros decimos que le amamos a Jesús. ¿Y cuántas veces con ese ser amado que tenemos, cuántas veces por día hablamos con Él? Ustedes saben que la oración es una forma de hablar con Dios. ¿Y cuántas veces por día hablamos con Él y cuántas veces por día escudriñamos su palabra? Y yo diría que le ignoramos totalmente, o casi totalmente. Porque oramos cuando estamos en la iglesia, cuando estamos reunidos, pero en nuestra vida privada, en nuestra vida particular, no dedicamos ni un segundo a hablar con el Señor. Al menos es lo que yo creo. Después, queremos que la fe mueva montañas y que Dios abra un camino de bendición y de victoria, pero no le hablamos. ¿Cuánto tiempo le dedicamos a la oración? Que es la forma de hablar con Dios. Le pedimos a otro, hermano, ora por mí, porque yo tengo tal problema, pero ¿y vos no orás por vos? Entonces, o obramos en forma equivocada con el ser amado, o no le amamos tanto como decimos. Porque si le amáramos realmente y de verdad, hablaríamos más seguido con Él. Es realmente increíble que en el mundo cristiano esté tan relegada la oración. Que el cristiano sea tan perezoso y tan ajustado y acomodado al mundo que no le dedica tiempo a hablar con su Señor. Y cuando le dedicamos tiempo a hablar con Él, es porque le necesitamos. Cuando pasamos un momento difícil, nos acordamos. Pero la comunión con Dios, la unión con Dios, la oración, debe ser un acto constante, un trabajo permanente, si es que realmente le amamos. Y cuando oramos, no tener esa oración egoísta, mediante la cual hablamos con Él sobre nuestros problemas y nada más. No nos interesa nada que no sea nuestro problema o a lo sumo el de algún ser querido. Sin embargo, Pablo le dice en 1 Timoteo 2:1,
exhorto ante todo a que se hagan rogativas, oraciones, peticiones y acción de gracia por todos los hombres. O sea que deberíamos, porque la oración es un trabajo espiritual, un trabajo de amor, porque te estás comunicando con el ser amado, un trabajo de adoración, porque le estás reconociendo su divinidad, un trabajo de gratitud, porque les estás dando las gracias por la vida que te da cada día. Pero nosotros muchas veces le ignoramos y le damos la espalda y decimos que somos cristianos, cristianos que no hablamos con Dios. Y siempre esa oración es por nosotros, por nuestros deseos. Y aquí el Señor dice que debe ser por todos los hombres. No solo por los deseos personales, sino también familiares. Y que a veces ni eso. ¿Cuánto tiempo orás por tu hijo, por tus padres, por tus hermanos, para que lo encuentren a Jesucristo, para que se conviertan a Él? Reniegas que están en el mundo, que no participan de la obra de Dios. Pero ¿cuánto le pedís a Dios por ellos? No le pedís por ellos, ni por los amigos, ni por los vecinos. Solamente hablas con Dios por vos, por ti y nada más. Y la recomendación de Pablo es que nuestras oraciones, nuestras peticiones sean por todos los hombres. Por los amigos, por los no amigos y hasta por los enemigos, si los tuvieras. Por los gobernantes, aunque no sean de tu signo político, para que se conviertan a Jesús, para que conozcan a Jesús, para que dejen de robar. ¿Cuánto tiempo se lo pedimos a Dios? Por la iglesia. Decimos, bueno, hoy viene poca gente o vino mucha gente, pero ¿cuánto tiempo oramos para que Dios nos guíe y Dios llene de almas que estén ansiosas y deseosas de encontrarlo a Dios? Nos quejamos muchas veces, nadie quiere hacer nada. Les cuesta hacer algo para la obra de Dios, pero ¿cuánto tiempo le dedicamos a Dios para orar a los fines de que pida obreros para la mies? Decimos, faltan músicos, faltan voces, pero ¿cuánto tiempo nosotros oramos y pedimos a Dios para que bendiga al trabajo que se hace en las distintas actividades? Mateo 9:37 dice, a la verdad, la mies es mucha. ¿Sabe qué es la mies? La mies es el cereal maduro que ya está a punto de ser recortado, de ser recogido, de ser cosechado. El mundo anhela. Los jóvenes
Muchos anhelan una salida, un camino que los saque de las adicciones, que los saque de la maldad, que los saque de la pobreza, que los saque de la situación en la que viven, pero no encuentran ese camino porque los cristianos están cómodamente instalados en sus sillas y ni siquiera hacen oración por esos. ¿Qué pasaría si el pastor o cualquier ministro les dice: tu hijo, tu padre, tu cuñado, tu vecino, tu hermana se va a ir al infierno? Seguro que se enojan. Mira lo que me dijo. Pero ¿cuánto vos oras y qué tiempo le dedicas a clamar por él para que hablar de su corazón? Para que quite ese corazón endurecido. Pero somos tan egoístas que solamente nos interesa que nosotros ya tenemos la salvación, aunque nuestros familiares directos se estén perdiendo. Bueno, pero yo no lo puedo convencer, no puedo hacer nada. No, vos no, pero Dios sí. Pedile a Él, clámale a Él, para que Él toque ese corazón. Y todo el tiempo que sea necesario. ¿O vas a permitir que alguien que conoces se vaya al infierno? Y ojo que vos no estás tan seguro, ¿no? No todos. Entonces, lo que Mateo dice en 9:37, a la verdad la mies es mucha, mas los obreros pocos. O sea, la gente que hay en el mundo que necesita de Dios es mucha, que están a punto de ser recolectados porque están colmados de necesidad y necesitan alguien que les enseñe ese camino que por la gracia de Dios nosotros hemos podido encontrar. Pero nos cerramos tan egoístamente en nosotros que no aplicamos una generosidad en nuestras oraciones porque solamente nos interesa nuestra salvación. Y a veces ni eso. Nos interesa muchas veces más satisfacer la carne que al espíritu. Y claro, no hay obreros. Y los obreros son pocos. Y lo que la palabra de Dios te dice, que la mies es mucha y los obreros son pocos. ¿Y qué hay que hacer? Rogad pues al Señor de la mies que envíe obreros a su mies. Hay que orar. Rogar, orar, no es lo mismo que rogar. Orar es hablar. Rogar es clamar, es humillarse, es llorar, derramar lágrimas para que Dios envíe obreros a la mies. Pero eso no lo hacemos. ¿Nos quejamos? Sí, claro, nos quejamos, pero lo que tenemos que hacer no lo hacemos. Entonces, la iglesia de estos tiempos necesita ser ferviente en la oración. Y el que
es ganador de almas, debe ser experto en oración. A nadie se puede traer a la obra y a la viña si no tenés comunión con Dios, porque a través de la comunión con Dios es cuando esa unión con Él se ve reflejada tu petición y compensada con la respuesta de Dios. Cuando estás impregnado de Jesucristo, lleno del Espíritu Santo, podés clamar a Dios y hablarle del Señor al resto. Pero si estás hueco y vacío espiritualmente, el primero que necesita de Dios sos vos. Yo creo que esa comodidad y ese egoísmo es propio de la naturaleza precisamente egoísta del hombre, del ser humano, y propio también de que no queremos ni siquiera trabajar espiritualmente. Y orar es tan importante porque la oración es un arma poderosa dentro del arsenal que hay en la sagrada comunión con Dios, la comunión con Cristo. Dentro de ese arsenal está la oración. Es una bomba atómica espiritual que puede producir hechos extraordinarios y que nosotros no lo valoramos porque en cierta forma decimos saber, creer y conocer a Dios y ni sabemos, ni creemos, ni conocemos a Dios. Porque si no, anhelaríamos hablar con Él. Somos perezosos para la oración, para ese trabajo espiritual. Sí, eso sí, nos gusta ocupar un lugar, que nos tengan en cuenta. Ah, sí, bueno, pero cuando hay que ponerse al hombro la iglesia espiritualmente en la oración, no lo hacemos. Solamente nos jugamos cuando tenemos la chance de hacernos ver o de mostrarnos. O de ocupar cargos. No hemos aprendido aún que la bendición que nosotros hemos recibido la tenemos que transmitir. Y si no la transmitís a través de la palabra, hacelo a través de la oración. Entonces vuelvo a la pregunta original. ¿Cuánto tiempo oramos por la salvación de los amigos, de seres queridos? Les reitero, no solo por los cercanos, sino por todos. Moisés clamó por el perdón de los israelitas pecadores. No oraba por él solamente, también por el perdón de todo el pueblo israelita. Samuel oraba para la salvación de Israel. 1 Samuel 7, 3, 5, si quieren leerlo después. Jeremías estaba intercediendo por su pueblo, intercediendo por Israel. Oraba por todos los hombres. ¿Y cómo será que el Señor tiene paciencia hasta un límite muy grande, su paciencia hasta que un momento dice basta? Y el mismo Jesús
le dijo que dejara de orar por ese pueblo, que ya lo tenía cansado. Jeremías 7:12, lo tiene cansado la maldad de mi pueblo Israel. Porque los llamó y no respondieron. Os echaré de mi presencia, dijo Dios. Tú pues, le dice a Jeremías, no ores por este pueblo, ni levantes por ello clamor ni oración, ni me ruegues, porque no te oiré. No obstante, a pesar de la rebelión de ese pueblo, Jeremías oraba. Y Dios le dijo, basta, ya está, ya lo he desechado. Porque eso es la oración. Es pedir que se cumpla la voluntad de Dios. No es darle órdenes al Señor. Señor, te pido que hagas esto y esto y esto en mi vida. Medio como que va como estilo orden. No, hay que orar, hay que estar en comunión con Dios para saber y conocer su voluntad y orar conforme a la voluntad de Dios. Daniel también oró por todo el pueblo. Todos los profetas lo hicieron. Daniel 9:17. Ahora pues, Dios nuestro, oye la oración de tus siervos y sus ruegos. Tu nombre es invocado sobre tu ciudad y sobre tu pueblo. Esteban lo estaban matando a pedrada por ser cristiano, por ser de Cristo. Y oraba por quienes le apedreaban. No le decía, Señor, mátalos, liquídalos, envía fuego, destrúyelos. Su oración clamaba por la salvación de ese pueblo equivocado o de esos perseguidores que tenía equivocado. Y bueno, en parte Dios lo habrá escuchado con relación a Pablo, porque uno de los que le apedreaban o que los hizo apedrear a Esteban era Saulo, que después fue Pablo. Y se convirtió. ¿Habrá dado resultado la oración de Esteban? Hechos 7:59 dice que apedreaban a Esteban mientras él invocaba y decía, Señor Jesús, recibe mi espíritu. Y puesto de rodilla, clamó a gran voz, Señor, no le tomes en cuenta este pecado. Y habiendo dicho esto, durmió, o sea, murió. Me están apedreando y me están matando, me están asesinando, pero no le tomes en cuenta, Señor, perdónalo. Hay que estar lleno de Dios para orar por el que está apedreándote. Porque lo importante es que esa alma en algún momento reflexione, reaccione y se convierta. Pablo también deseaba la salvación de los israelitas. En Romanos 10:1 dice, hermanos, ciertamente el anhelo de mi corazón y mi oración a Dios por Israel es para salvación. Entonces, orar por la causa de Cristo es orar por todo. Por eso la titulé esta prédica Generosidad en la oración. Porque la oración no tampoco debe ser una evidencia de nuestro egoísmo, de orar solamente por nosotros. Mira el que está a tu lado, hermano. Tus padres, tus hijos,
¿Vos querés que se pierdan? ¿Qué haces vos? Que sos cristiano. ¿Dónde está tu amor a Cristo? Que ni siquiera clamas a Dios por los que dices querer y amar. Y esa es la misión de la iglesia. La misión de la iglesia no es venir y llenarnos y sentirnos cómodos y decir, ay, qué linda ha estado la reunión hoy, me ha llenado tanto el Señor lo sentí. Dios quiere que sea siempre así. Es hermoso, pero no es solamente esa la misión. La misión de la iglesia es evangelizar. Y si no lo haces con la palabra de Dios o con el testimonio o con el ejemplo, haces con la oración. Ese proceso, ese trabajo, con la oración generosa, ese trabajo de evangelización. Y volviendo al primer versículo del capítulo 2 de 1 Timoteo, se los recuerdo, se los leo de nuevo para que los recuerden, que allí comenzamos con esta prédica. Exhorto ante todo a que se hagan rogativas, oraciones, peticiones y acciones de gracias por todos los hombres. El exhorto significa oración hecha con pasión, con fervor. Te está llamando a un compromiso inexcusable. Que se hagan rogativas. Las rogativas es rogar porque hay una necesidad, hay algo de lo cual se carece. Una rogativa es rogar a Dios porque esa necesidad sea cubierta por el poder de Dios, para que allí donde hay una necesidad, Dios nos escuche y Dios proporcione la solución. No podemos tener tanto corazón de piedra y no compadecernos del estado de la humanidad en estos tiempos. Viven cerca nuestro, son seres familiares nuestros, gente que trabaja con nosotros y nosotros nos acoplamos al mundo. En vez de hablarles del Señor y de orar para que ellos también hablan de su corazón y encuentren el camino que sin decirlo lo andan buscando desesperadamente. Pero faltan creyentes, cristianos fervorosos que ofrezcan, hagan conocer ese camino de salvación. Y adorar a Dios no es solamente postrarse físicamente, sino buscarlo, estar en unión con Él, estar en comunión, estar en oración, hablar con Él. Es una forma de adorar a Dios, el orar con Él. Dice que se eleven rogativas, peticiones, interceder ante Dios, porque para eso somos sacerdotes, todos. El sacerdote es el que puede interceder ante Dios en el nombre de Jesucristo, el sumo sacerdote, con la ayuda del Espíritu Santo. Y con acciones de gracia, no tenés nada de en qué agradecerle al Señor. Si estamos acá es porque, gracias a Dios, si avanzas en la vida, si tenés a alguien que te acompaña siempre en los momentos difíciles, en los momentos alegres, y ese alguien es el Señor, dale gracias a Dios. No seamos desagradecidos. Pero bueno,
el desagradecimiento es muy habitual en los cristianos. Siempre las obligaciones de los demás, no de cada uno. Y tenemos un privilegio, el privilegio de formar parte del reino de Dios y de poder difundir el Evangelio. El privilegio de tener la luz necesaria para llamar a los otros al arrepentimiento y a la entrega a Jesús. Y el versículo culmina con esa frase que todas esas oraciones deben ser por todos los hombres, no solo por nosotros, no solo por los familiares, no solo por los conocidos, por todos los hombres. No hay lugar para el egoísmo en la oración, porque el Evangelio es para todos, es la luz que debemos llevar a todos. 2 Corintios 10:4, las armas de nuestras milicias no son carnales. No es lo que vos querés, lo que yo quiero, lo que yo deseo, lo que yo anhelo, sino poderosas en Dios. Son poderosas cuando lo tenemos a Dios cerca nuestro para la destrucción de fortalezas. Con las armas espirituales que Dios nos dio, podemos vencer, destruir todas las fortalezas que se levantan y que nos impiden llegar con su poder. No es una obra humana, es una obra de Dios en nosotros. Y nosotros tenemos que hacerlo con su presencia, con su poder, con su unción, con su ayuda. Y las puertas se te van a abrir en todo. En todo. Dios arbitrará los caminos para que si estás enfermo encuentres solución. Si estás bloqueado, Él te libere. Si hay trabas y dificultades, las puedas vencer. Las puertas se abren en todo cuando estamos en comunión con Dios. Y la oración la podemos hacer en forma pública. Cuando hacemos oración aquí, en la obra de Dios, en la iglesia, o en privado. Y no hace falta que sea encerrado en una pieza siempre, o arrodillado siempre, a veces sí, a veces no, como Dios quiere, pero sí respetuosamente como quien se llega a Dios. Y cuando a veces nos vamos desenvolviendo en nuestras actividades, podemos estar hablando mentalmente con nuestro Señor, pero ni nos acordamos de Él. Estamos muy ocupados en nosotros, demasiado ocupados en nosotros. Si me queda tiempo y ganas, le daré tiempo y lugar a Dios. Tenemos un arma poderosa que no usamos. Y es una ingenuidad de nuestra parte. Tenemos la oración que mueve el brazo de Dios para bendecir nuestras vidas, para bendecir la iglesia como cuerpo de Cristo, para bendecir nuestra patria y para bendecir el mundo entero. Con la oración podemos mover el mundo entero, porque no lo hacemos nosotros, sino el Dios ante quien nos inclinamos para alabarle y para que nos ayude, si es su voluntad, a lograr ese objetivo y esa misión
que tenemos como cristianos. Que Dios les bendiga.